mikang tatkini, mesudin nungkui nungkui kinmangi. Kalipa, kalipa, ami najanu mipa, Mising koné mipa kon tatkini, sudin nungkui nungkui kinmangi. Nolukom bíné jibon kídar supak édémpé doying gítomílo ísing bargoné jigudung mon yétomílo. Noluk supak susan boy bo ajongon ko kang nolu. So pori pané, pori gé na yum botta tanin pat pané indak bo. So nolu enne ere backward bo nolu ísing dalang kor kono jigunu ko lugo pago na nolu édémpé igo de iya. Kapé émtomílo ngoluk Mising somaj sé aji gosin bagi sumba pinda dung. Édé botta nabik barma muro ngoluk Mising tani sé. Appíngé marit bagadda, édé médom, bíro nom, tulung dé bíro. Ayo mayo sé, aro nok ané abu kamane, bíro bírmé kamane, nok kai kamane, ha? Noluk supakké air so pori panama. Pori bottan tani panama. Kinta bua. पढ़ ले, पढ़ ले, पढ़ ले साले, फेल हो जाएगा, पढ़ ले। 15 मिनट रील देखूंगा, फिर पढ़ूंगा। अबे पढ़ ले भाई। Sé, édémpé room do dína dutai na, ere Lamba Podoli kolo, train station kolo, kowal dunam na iyai man. Pada no, sémpé, sémpé damla dunam kero, kono dek poisa pa, dek kintu bo. Sémpé ko kola, ere train station kolo, o bhaiya. Bhaiya, bhaiya, bhaiya. Amna kowal dum bolo no, bahut toka gutibo, kintu bo. Supak video kap kato ji like panam, comment panam, ene subscribe panam mitpan si aro rui dune bell icon na dobai panam na mitpan siyok. Aro supak video aro sego serious pumam laima ene damil tapé korisu.